Azul fell-akent, azul fell-awen ɣer le cours uẓawan s teqbaylit. Le cours-agi d le cours amenzu, d lsas uẓawan neɣ les bases de la musique. Yal win yebɣan ad yissin aẓawan, ilaq-as ad yebdu si le cours-agi. D acu akken mazal les cours nniḍen ad d-yernun ɣef wagi, meɛna ilaq-aɣ ad nebdu si le cours-agi yettwaxdem i wid meqqren neɣ wid meẓẓiyen i yebɣan ad ḥefḍen aẓawan. Ilaq-aɣ ad nebdu si les signes principaux de la musique. Les signes principaux de la musique llan rebɛa. Llant les notes, les clés, les silences et les altérations. Les notes, d akken teẓram, llant tmanya. Donc, ad nebdu si do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Llant tmanya les notes. Tmanya-agi les notes sɛant lweqt-nsent, neɣ s trumit la durée. Chaque note a une durée. D annect-nni ara nwali après. Ad nuɣal ar les clés. Les clés llant tlata. Tella la clé de sol, la clé de fa et la clé d'ut. Tigan-agi daɣen ad tent-nwali di le cours nniḍen. Ad nuɣal ɣer les silences. Les silences tella la pause, la demi-pause, le soupir, le demi-soupir, le quadri-soupir, le huitième de soupir. Mbeɛd ad nekfu s les altérations. Les altérations nesɛa les dièses, les bémols et les bécarres. Di rebɛa-agi leḥwayeǧ, di les cours ara d-iteddun ad tfehmem kullec, donc ur ttagadet. Ad nkemmel diɣ s la portée. La portée tesɛa xemsa ijerdan, neɣ s trumit elle est composée de cinq lignes. Donc ajerrid amenzu, ajerrid wis sin, ajerrid wis tlata, ajerrid wis rebɛa, ajerrid wis xemsa. Gar yal ajerrid yella le vide. Le vide-agi yesɛa isem s trumit interligne. Gar ajerrid akked wis sin, le vide-nni isem-is la première interligne. Gar ujerrid wis sin akked wis tlata, deuxième interligne. Gar ajerrid wis tlata akked wis rebɛa, c'est la troisième interligne. Gar ujerrid rebɛa akked wis xemsa, isem-is quatrième interligne. Ad nkemmel s les notes. Les notes, d akken i wen-d-nniɣ, llant tmanya. Do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Et les notes-agi sɛant leur durée, c'est-à-dire sɛant lweqt-nsent. Yal lweqt yesɛa isem-is. Dagi, c'est la ronde, timdewwert-agi, c'est la ronde, nesɛa la blanche, nesɛa la noire, la croche, la double croche, la triple croche et la quadruple croche. Ad nebdu, c'est la ronde. La ronde, elle dure quatre temps. Rebɛa lewqat s teqbaylit. Un, deux, trois, quatre. Un, deux, trois, quatre. Ronde. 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 Ad nkemmel s la blanche. La blanche, elle dure deux temps. Neɣ sin lewqat s teqbaylit. Un, deux, trois, quatre. Blanche, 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 blanche. Ad nkemmel s la noire. La noire, la durée-ines, c'est un temps, yiwen n lweqt. Un, deux, trois, quatre. Noir, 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 noir. Ad nkemmel u ad nekfu s la croche. La croche tesɛa un demi-temps, nnefs lweqt. Un, deux, trois, quatre. Croche, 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 croche. Lḥaṣun, vous avez compris. D akken twalam, la ronde, la blanche, la noire et la croche, d tidak yettwasexdamen aṭas deg uẓawan. Newweḍ-d ɣer taggara n le cours-agi, ssarameɣ d ayen ara wen-d-iɛeǧben, ad wen-id-iniɣ ar tufat.